Ureueng inong makhluk nyang paleng hebat, ureueng inong makhluk nyang paleng muli. Na luar biasa ureueng inong peue hana? Luar biasa. Itanyong lé aneuk muda blang blah deh bak lôn. Teungku, neupeugah ureueng inong luar biasa, tapi lawét nyoe hi ka hi biasa goe. Pakon ureueng inong dari luar biasa ka jeuet hi biasa, ka gadôh luar biasa, karena ka biasa di luar. Karena ka biasa di luar, gadôh luar biasa. Dubna luar biasa ureueng inong. Kamoe ureueng agam, hanjeuet deuet ureueng inong. Kamoe lakoe, hanjeuet poh peurumoh. Lheueh tapeuingat sigoe dua goe mantong batat, mantong imeunusut, cok ureueng tuha, cok gurée, ju peuingat peurumoh. Lheueh tapeuingat, kali keu lhée mantong diulang, taleuek lhée, mita laén. Hanjeuet poh-poh ureueng inong, nyang poh-poh ka jeuet piôh ha. Bèk na pupeuh pap lé sigoe. Ipike peurumoh lé bola voli jih. Na peurumoh carông paih tampai lakoe blak geunup, inong tembok patah jaroe geuh. Nyang ku, nyang pakon meunan, karena ureueng inong nyoe makhluk nyang paleng leumbut. Ureueng inong makhluk nyang paleng leumah. Ureueng inong makhluk halus. Alias jin. Tapi nyoe mi, i kamoe teungku rhot kupiah cok ulée gara-gara mupok-pok ngon jin nyan teuh uroe. Tajak lam pasai, lam pasai jin nyan, maken bak pesta kok ngeuri-ngeuri jin lawét nyoe. Na tim khusus jin, tim brismet. Ha, nyan keuh nyan. I kamoe tokoh-tokoh Pak Geuchik duek preh jamé bak pintoe rot rumoh Teungku Barô. Teutrok rombongan dara barô, teutrok ureueng jak pesta, hana tajak meungieng pih. Isok bajée, ya Allah, gob meukawen tanyoe sok bajée nuraka. Meunyo hana sempit bak pinggul, hana berbentuk duyung, lé hana si jak pesta. Keujeuet lôn kupeugah jujur ju, seulama lam padub thon nyoe lôn jak pesta Pak Geuchik meunyo kon awai that teulat that. Pakon ka hana lé ureueng, mandum kupeugah hana jak poh 10, poh 11, na tanyan. Roh kungieng, han kungieng, hana meu-oh. Oh kungieng, harôh kuboh-boh. Beutôi kupeugah. Nyang ku kok bahaya nangku. Ya, keujeuet mak meutuwah ureueng inong makhluk luar biasa. Lôn tanyong na hayeue ureueng inong peue hana? Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Hayeue tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong na cinta keu Nabi Muhammad? Na sayang keu Nabi Muhammad? Na cinta keu Nabi Muhammad? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Simeurangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok bèk awak dayah, awak dayah nasi. Ureueng gampông, ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam siribèe goe. Kiban sagoe nyan na barang? Padahai su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tinggai beu-o. Kok mangat ureueng inong, neueu hai sambilan tagun eungkot. Bèk ilèe ya. Sambilan tagun eungkot, ka neucawa-cawa kuah. Inyoe putra na neukheun inoe rah. Pane awak silang oh. Ngon cawa-cawa kuah putra nan. Awak inoe kheun bireuen. Aku pikir cangkôi. Tiran dicurong eungkot. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Eungkot masak pahala meurumpok. Tambilan sampôh broh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Pahala meurumpok broh gleh. Sambilan rah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sambilan ayôn sinyak. Basoe sinyak lam ayôn, meuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Han teungeut lakoe bak ulèe peuratah neuyok-yok. Oh sahiba, oh sahiba, oh sahiba, tidurlah Oh papa. Ilôn yakin pasti geubeudôh. Meunyoe papa gohlom tuha. Meunyoe ka tuha, si han ék geubeudôh lé. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Lôn peugah keulebihan seulaweuet bacut jeuet. Ka. Nabi nyang peurtama geupeujeuet Nabi Adam. Mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia. Nabi Adam sedang-sedang menikmati indahnya di syurga, Allah mengatakan kepada Adam, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Putra na lam syurga tacok keu gata, Adam. Bék gata sidroe lôn peujeuet Siti Hawa, Adam. Tapi ingat, wahai Adam, nyan bak kayée bék taseuntuh, Adam. Meunyoe gata taseuntuh bak kayée nyan, Adam, gata lôn peuteubiet daripada syurga." Ternyata, Nabi Adam dan Iblis kal awai bertolak belakang. Iblis beungéh that keu Nabi Adam. Dikala ideungoe Nabi Adam geutham lé Allah han geubi pajoh boh khuldi, ibeudôh Iblis ijak. "Adam, gata geupeungeut lé Allah, Adam. Nyan bak kayée nyan, Adam, bernama khuldi, makna khuldi kekal. Meunyoe gata tapajoh boh kayée nyan, Adam, gata kekal lam syurga." Ternyata Nabi Adam hana terkecoh dengan rayuan Iblis. Ibeudôh Iblis. Ibeudôh Iblis ijak bak Siti Hawa. "Hawa, nyan boh khuldi, Hawa. Mita pajoh boh khuldi kekal lam syurga." Ternyata Siti Hawa tergoda ngon rayuan Iblis. Geubeudôh Siti Hawa geugoda Nabi Adam, tergoda Adam dengan rayuan Siti Hawa. Ya, inan jeuet keu ileumé. Nabi Adam ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng agam. Ibeudôh Iblis igoda Nabi Adam, Nabi Adam hana tergo. Meunyoe meunan keusimpulan nyang peurtama, ureueng agam han bagaih tergoda ngon rayuan Iblis. Ibeudôh Iblis igoda Siti Hawa, Siti Hawa ureueng inong peue ureueng agam? Maka Siti Hawa tergoda ngon rayuan Iblis. Ternyata ureueng inong ngon ureueng agam mudah tergoda ureueng inong lewat rayuan. Ibeudôh Siti Hawa geugoda Nabi Adam, tergoda Nabi, meunyoe meunan nyang mampu menggoda ureueng agam ternyata bukan Iblis tapi perempuan. Maka ureueng inong leubeh bak Iblis. Hai, teuh lôn peugah meunan na beungéh. Jangan marah, kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, hai Iblis. Ada Iblis begitu. Kai lé, mak ayah lôn nyang berbahagia, akhirnya Nabi Adam neupeuteubiet lé Allah dari syurga. Maka Nabi Adam berpisah dengan Siti Hawa. Lam riwayat, ratusan tahun Nabi Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampun. Soe teuoh kiban istighfar Nabi Adam? Ka jeuet malam-malam rokon lôn jak dakwah hana awak dayah. Malam nyoe na awak dayah, istighfar Nabi Adam pakiban? Jeuet buhan. Jeuet-jeuet han-han ju beudôh that. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Itu istighfar Nabi Adam ratusan tahun beristighfar, tapi dosa Adam tak diampuni. Kapan Adam diampuni Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad, "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah, dengan hak Muhammad. Bahasa tanyoe geutanyong lé Allah, "Hai Adam, pat katuri Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" "Lamma khalaqtani." Manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, lôn kalon meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Meunyoe Muhammad nyan hana mulia, ya Allah, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah. Neuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad peue hana? Allah yang perintahkan salat, Allah yang perintahkan puasa, Allah yang perintahkan zakat, Allah yang perintahkan tunai haji. Lôn tanyong, Allah na geuseumayang? Hai peue ka seuôt. Allah na geuseumayang? Allah na geupuasa? Allah na geuboh jakeuet? Allah na geujak u haji? Allah na geumeuseulaweuet? Pane hana-hana hai. Meukaleumat hana, hana, hana. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Lheueh nyan barô, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang beriman, berselawat kepada Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Na pakat tameuseulaweuet 2 menit? Pakat. Sallallahu ala. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habibu, salam. Salawatullah alaika, Allah, sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Mak, lheueh seumayang 200 goe, limong boh watée 1000. Kiban cara Teungku, bék na Abu Hirama na meujan lheueh. Neucok bak musabah ataupun tan tigan-tigan nyan tasbih digital. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina. Nyan baru beutôi cinta keu Nabi. Karena sesuatu yang kita cintai selalu terbayang-bayang dan teuingat-ingat. Nyoe bukon? Meunyoe tapeugah lôn cinta keu droe, tapi tantom teuingat nyoe cinta. Kan na jameun mak nyang muda-muda droe soe kheun peue Evie Tamala, peue Elvy Sukaesih. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai Bang Dola. Bahkan karena cinta. Meunyoe meunan perbanyakkan selawat karena cinta keu Rasulullah. Nyoe tanyoe ureueng inong makhluk paleng hebat. Ureueng inong jaga droe beugöt, ureueng inong beumuphom agama. Pakon? Karena perempuan ibu daripada seorang aneuk muda blang blah deh. Peue aneuk muda? Oi, likot. Iyup tenda aneuk muda jameun nyoe. Aneuk muda nyang gohlom meukawen deungoe keubunoe cara mita awak inong bék meuramah, bék neupiké asai ka inong ureueng mandum kan. Kon mangat mita jeulamé deungon teuthèe lidah teuh. Simanyam 3 juta. Pula awak inong jeulamé trok 20 manyam. Pat belek i blang blah deh padum pasaran. Hai, padum. 20. Aci bukan hi 20. Hana masalah 20, kamoe agam dak 30 siap, nyang penting barang cocok. Jeulamé 20 manyam model peurumoh larak dua bareku. Reudok hai teupeu kilat leubeh lom. Tayue jak ukeue jak u dapu. Tayue rhah pingan dipajoh bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu, maka kalon keunoe nyang muda-muda. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Insya Allah, lam salah na, Pak. Hai, maksud jih ka geulong, ilong ka dua puluh makan. Meukawen lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Nyang peurtama, mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bék tuwoe dapu. Bék sigoe-goe pakat jak bak susuya, ka tinggai awak inong susuya. Awak inong lantai keuh lhèe tinggai, lakoe ka trok rumoh geuwoe. Ita nyang bak aneuk, ho mak keuh, jeh, bunoe mak kon ngon ayah jak u Bireuen. Ya Allah, tinggai mak keuh i Bireuen. Nyan pakon sampai tinggai, efek warna hana jeulaih. Maka nyang peurtama beulagak. Cantik itu relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bék tanyong bak gob. Aneuk muda mita dara barô beula, sigohlom mita lagak lhôh droe bak kaca. Cit lhôh droe peuhi. Aci ya agam-agam dong bak kaca cit lhôh droe peuhi. Kira-kira droe lagèe hi el hertoh, mita dara barô geuh lebi-lebi mantong. Nyoe hi lagèe el hertoh mupok, hawa Pajero Sport. Hai, walaupun keudeh na saboh-saboh, taeu lakoe adeueb di peurumoh cukôp lagak, nyan biasa keu teungku lagèe nyan. Kan na teungku nyang lagèe nyan. Taeu ucong umi, taingat keu teungku, sayang keu umi. Na dia macam mana? Bagaimana bukan man rezeki geujok lé Allah ka hék geuduek dayah, geubri lagak lé Allah. Walaupun hi teungku lagèe gila lé moto gileng, kenapa salah? Yang penting mana mi, nyang khususan, nyang khususan sama-sama. Yang kedua, mita dara barô bimaliha, nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukuwin lam ti. Yang keulhèe binasabiha, kalon keturunannya bagaimana? Kalon ayah jih pakiban, mak jih pakiban, silsilah jih pakiban. Na surah lôn deungoe bak gurèe binasabiha, kalon peurumoh nyang le bijèh keturunan. Tanyong bak calon. Gata aneuk keu padum? Lôn bang aneuk keu phon. Na adoe keuh? Hana abang, sidroe kutok. Meunyoe sidroe kutok, thon ukeue telepon lom. Tanyong saboh treuk, kah pane awak blang blah deh. Aneuk keu padum? Lôn bang aneuk keu limong. Na adoe keuh? 15 treuk likot. Ha. Nyang ka nyang meukawen. Pakon meunan? Tanakahu wa tanasalu. Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu, dub na le. Geusurah lé gurèe cong balèe, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na bu meutuwah ureueng syik lôn neukarat dua boh sapoe treuk. Kah ék neubeudôh lé, neuseuk nyang keunan beudôh. Ureueng inong teuh meuaneuk beuleu-leu beungèh geuh. Mak, ci seuôt beuraya na geudeungoe lakoe, na hék meulahirkan peue hana? Beuraya na hék peue hana? Pakon hék? Allah rayeuk geubri hak keu ureueng meulahirkan. Ureueng inong sigoe meulahirkan, sigoe duroh ubena desya. Sigoe duroh ubena desya, maka malam nyoe ureueng inong blang blah deh nyang kira-kira droe le desya, woe peugah bak ayah hai. Ayah, mamak kok jai desya. Ayah na geudeungoe dakwah? Oke. Meunyoe roh ayah hana geudeungoe dakwah, ayah, peue? Mamak kok jai desya, man desya kah peurusan gèe. Ha. Boka lé kon nyan nyang penting. Nyang penting lumbôi peuet diniha nyang na aga. Ternyata diniha keupeuet nyoe jeuet keu adid bagi lhèe likot. Artinya apa? Hana arti lagak meunyo hana aga, hana arti le harta, hana arti le keturunan meunyo hana muphom aga. Mita peurumoh nyang muphom agama. Pakon? Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông, han carông aneuk, kon bak kamoe lakoe, bak ureueng inong. Kamoe ureueng jak, kuuek manok beungoh beujak, kuuek bui seupôt nampak rumoh. Boh bèk lé mak. Ureueng inong bahasa Indonesia istri, bahasa Aceh peue? Kon peurumoh, po rumoh seubeuna jih. Si awak duek i rumoh, maka carông han carông aneuk bak mak. Neu mak jameun kiban hayeue geuproduk aneuk. Daerah Long Tuan Meureudu, seuréng ureueng inong ideh geucok-cok tirom, cok tirom, cok tirom. Di Pidie Induk, ureueng inong geupèh-pèh mulieng, geupèh keureupuk. Sambilan geupèh keureupuk geupeurunoe aneuk lam abèe. Neuk kheun lagèe mak peurunoe. Rukon iman hai aneuk nam peukara. Iseuôt lé aneuk lam abèe, nyoe, nyoe. Sambong lé mak, pertama phon percaya Allah Ta'ala beutôi-beutôi. Sambilan geuseumeupèh, wujud artinya ada. Hai aneuk, qidam maknanya sedia. Teuma baqa artinya kekal. Geupeurunoe aneuk. Lam ayôn rukon seumayang. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan tadu antara dua. Mak jameun. Mak jinoe na jeuet gohlom? Hana. Peulom meuseue retak-retak nyoe mak meuseue. Oh, dak, dak. Teuga yôn sinyak, sinyak na umu 1 thon siteungoh. Lakoe ka meuninggai 5 buleuen, umu 1 thon sinyak meuninggai lakoe. Tagayôn sinyak, ie mata meubrok-brok, mata ucong poto peungantin dua ngon lakoe. Sira gayôn sinyak, hanya dia, dia, dia. Lhèe goe dia, sinyak ka uyueb. Bèk meunan. Maka beugöt akai, beuleu seulaweuet, pakon hebat tanyoe ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Bèk lé bak babah lagu tok-tok, bèk meunan ku. Hon ta-eu, hon ta-eu, bak-bak snap, abéh ôn buku lôn tuléh rindu, hawa lôn neu-eu so, so. Bèk meunan, bèk. Hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, aneuk muda mita dara barô nyang cantik rupa, nyang na ileumèe, nyang na agama, nyang na harta keuturonan, tapi neuboh sa beuna hana meumada lagak tok. Ilôn teuingat jameun ikheun lagu lé Rhoma Irama, keunak kheun saboh. Ada hai keumusu, pi keumusu. Teungku Syekh ni impor su baju keunoe. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Lom mak. Neujak u keudè Bireuen, neubloe kasét Rhoma Irama ngon Rita Sugiarto. Nyoe gurèe neupeumeu'ah lôn, neupeuidhin lôn, ka lôn duek kon tuha. Hai lôn dong lé. Ilôn mak kobra muda lôn mantong. Oi, kobra muda lôn mantong. Lôn lahé thôn 90, umu 33 barô. Aneuk miet ka dua, mai barô saboh. Maksud aku kheun barô meunan, beumuphom bak keuchik nyan. Bukai lé, deungoe mantong, mak. Kesimpulan nomor 2, kita perempuan hebat berkat Rasulil. Maka droeneuh ureueng inong wajéb jaga Islam, wajéb jaga marwah Rasulullah. Kenapa? Hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Ka padum boh kesimpulan, ka meunoe kupeugah padum boh ka. Lhèe boh, nyang pertama persatu, nyang kedua pinah mabök judi dan nyang keulhèe hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nyang keulhèe adalah lahir Nabi Muhammad di atas segala nikmat, membawa agama, yaitu agama Islam, agama yang paling mur. Tugas kita apa? Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Beuna tanyoe lam Islam secara menyeluruh dan kesempurnaan. Nabi Muhammad berdakwah di Mekah Al-Mukarramah selama 3 tahun, neujak neuthok-thok pintoe keu pintoe. Pintoe keu pintoe Nabi neuthok-thok neusampaikan agama selama 3 tahun. Lalu treun peurintah lewat Jibril, "Muhammad, dakwah bil jihar, dakwah lé gata terang." Maka Nabi neudakwah secara terang-terang. Tantangan, rintangan dihadapi oleh Rasulullah cukup luar biasa. Sehingga Nabi neupeugah, nyan, "Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba." Permulaan Islam terasing, dan Nabi neupeugah akan trok saboh masa singoh Islam juga dianggap terasing. Kiban makna agama Islam terasing? Islam hana jiteurimong lé jahiliyah, dianggap Muhammad sudah gila, dianggap Islam agama pengacau. Nabi mengatakan, di akhir zaman juga Islam dianggap terasing. Lôn rasa haba Nabi ka trok uroe nyoe. Uroe nyoe Islam, orang Islam sendiri tak lagi menerima dengan syariat Islam itu sendiri. Orang Islam sendiri hana nyaman lé udeb ngon hukum-hukum Islam. Ka terjadi atau gohlom? Ka, Teungku. Nyoe Teungku meutuah. Kemudian, Nabi berhijrah u Madinah, Nabi wafeuet di Madinah. Kapan Nabi berikan pengumuman kepada sahabatnya untuk berhenti dalam memperjuangkan agama, untuk berhenti dalam perang? Treun ayat yang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan. Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neucok Ayat nyan lewat malaikat Jibril, Nabi lam buleuen haji teungoh geutawaf wada. Maka Nabi begitu neutueng ayat nyan, neumeusadeue Nabi bak unta, leumoh Rasulullah. Tanda ayat itu berat. Lheueh neucok ayat Nabi neupeusapat ubena para sahabat, neusampaikan bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat banbandum, nyoe ayat merupakan ayat terakhir. Hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Dan nyang keudua, lam ayat nyoe agama ka sempurna, Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideung, cok tombak, cok panah, keubah bak saboh teumpat. Cok kuda, ikat bak saboh teumpat. Peperangan dihentikan. Uroe nyoe perang ka seb. Agama sudah pada puncaknya, Islam sudah jaya." Watée geudeungoe lé para sahabat, Islam ka jaya, peperangan dihentikan, ubena para sahabat bandum geumbira, bandum seunang, karena Islam sudah pada puncaknya. Nyan Teungku peureuséh lagée tanyoe jamé uroe nyan. Ban tadeungoe beurita 2005 buleuen 5, meunyoe hana salah lôn tuan, terjadi perdamaian di MoU Helsinki antara GAM ngon RI. Di Aceh koh budé, hana muprang lé, bandum ureuëng seunang luar biasa. Na seunang na bu lheueh damé? Idroeneuh mak seumangat neuh meuudeb masa konflik ngon uroe nyoe. Ka tuwoe neubah-bah. Mak, lagée teumé bak tembok mak goh. Mak, soe galak neuudeb masa konflik ngon uroe nyoe? Galak uroe. Soe le neumeuratéb uroe nyoe ngon uroe jéh? Lam masa konflik tadeungoe lé su inan timang ngon dayah Abu nyang glé nyan. Ya Allah, illallah. Atawa agam, AK-47. Ibalah lé teuntara. Ibalah lé aneuk muda blang beuladeh. Isyau. Pakon meunan su Teungku, hai budé ié pane meusu. Teungoh su budé meunan ureuëng meuratéb leupah khusyuk, nyoe peue kon? Ya Allah, illallah, ya Allah, nyoe peue kon? Ci neuseuôt, soe brat khusyuk tameuratéb teungoh su budé, teungoh geumpa ngon hana sapeue na. Teungoh geumpa, ya Allah, illallah, la ilaha, bék peugah haba, la ilaha illallah. Nyoe peue kon, nyoe peue kon? Watée tameuratéb lam teungoh geumpa, tameuratéb teungoh su budé, bulat até tanyoe keu Allah. Beutôi peue kon? Meunyoe lawét nyoe? Lawét nyoe ureuëng meuratéb dua macam. Na nyang model meuratéb, babah meuratéb, até meucawoe. Na model meuratéb, meuratéb babah, até meuratéb, dit nyang le babah meuratéb, até meucawoe. Toh contoh. Pengumuman, bina ureuëng agam gampông blang beuladeh tajak meudoa u beuladeh blang. Pak ida pikir contoh ka peureungoh blah aja nyan contoh. Beudôh jak meudoa beuladeh blang. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Babah meuratéb, até hana. Lhée goe gulagak. La ilaha illallah. Keupeuet goe, la ilaha illallah. Keulimong goe, la ilaha, teuka ka peureulông. Illallah. La ilaha, kia basoe Honda illallah. La ilaha, geutat trép panyang ratéb. La ilaha. Na jamok le, ka jamok illallah, la ilaha illallah. Meunyoe geuduek tong ngon pintoe rumoh, geubalek-balek silap ureuëng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, cicak, la ilaha. Meunyoe aneuk muda ijak bak rumoh nujoh, malam nujoh aneuk muda meudoa. Nyang peugét ié cucoe almarhum, nyang jak Unsyiah, nyang jak Al-Muslim, nyang jak IAIN ka abéh woe gampông, aneuk muda meuratéb bateue. Mata ucok awak cawoe ié. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la, capa mi kulagak la ilaha illallah, ke galak la ilaha. Babah meuratéb, até meuca. Nyoe bukon. Dum. Nyang keudua, babah meuratéb, até meuratéb, nyoe nyang gét. Awak dayah beulagée nyan. La ilaha illallah, lam até, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bak babah, la ilaha illallah. Lam até, hana nyang lôn seumbah keucuali Allah. La ilaha illallah. Hana nyang lôn maksud keucuali Allah. Ya, meunan. Ka jeuet rhot keunan tanyoe dah. Maka jeuet onang bèk panyang lé. Eunteuk panyang rateb, meusipat rateb gob. Bukai lé. Wah, basan. Ka mak meutuwah ayah lôn berbahagia, ubena sahabat seunang karena hana payah lé meuprang. Ternyata na sidroe sahabat nyang tuha umu, tuha pemikiran. Itulah Saidina Abu Bakar. Óh geudeungoe haba nyan geumo dan neuklik Abu Bakar. Sehingga suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat laén. Ubena sahabat laén neujak bak rumoh Abu Bakar. Neutanyong, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau bersedih? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan? Bukankah hari ini hari yang paling bahagia? Di mana Islam sudah pada puncaknya?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat sekalian, Rasulullah menyampaikan dua hal yang membuat lôn bersedih. Yang pertama, Nabi mengatakan, 'Kaseb ôt noe bèk tamuprang lé, Islam sudah pada puncaknya.'" Neupeugah lé Abu Bakar, "Meunyoe memang hana payah muprang lé, lôn khawatir lé lôn, lôn takot lé lôn akan timoh kelompok-kelompok laén yang berkomentar tentang Islam." Itu satu. Yang kedua, Nabi mengatakan ini ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Maka kheun Abu Bakar, "Lôn takot, lôn khawatir, kalau memang ini ayat terakhir, sama dengan setelah turunnya ayat ini, lamanya tidak lama, Nabi akan wafat." Bak watée nyan, ubena sahabat bandum tahe teujeungang teubeungong. Hana treb lheueh nyan, Nabi geutanyoe neupeudato bak saboh masjid, neupeugah lé Nabi, "Wahai sahabat lôn banmandum, soe na di antara gata nyang hanjeuet tapeumeuáh keusalahan lôn, uroe nyoe lôn siab lôn teurimong tueng balah. Kadang na teupéh ngon tungkat lôn, kadang na teupéh ngon pideung, ngon panah, ngon kuda lôn bak tuboh-tuboh gata lam tajak muprang, uroe nyoe lôn siab teurimong tueng balah. Soe na di antara gata keuneuk balah bak tuboh lôn, silahkan." Hana soe beudôh meusidroe sahabat. Lhée goe neuulang haba nyan lé Rasulullah, maka neubeudôh sidroe sahabat nyang beunama Ukasyah. "Ya Rasul, demi keumuliaan-Mu, ya Rasul, lhée goe ka neupeugah haba, maka lôn beudôh, ya Rasul. Na teuingat neuh, watée tawoe bak saboh peupeurangan, di mana lôn plueng lôn neuk com kaki droeneuh, tapi neukeuih lôn ngon tongkat droeneuh. Lôn uroe nyoe neubi tongkat nyan keu lôn nak tueng balah bak tuboh droeneuh, ya Rasulullah." Nabi peurintahkan Bilal, "Bilal, woe u rumoh cok tungkat." Neuplueng Bilal u rumoh neucok tungkat, neupeugisa neujok bak Rasulullah. Dikala tungkat na bak jaroe Rasulullah, maka bak watée nyan tungkat neujok keu Ukasyah. Dikala tungkat bak jaroe Ukasyah, bak watée nyan Ukasyah neulakée, "Ya Rasul, neutulông buka bajée, ya Rasul, lôn keuneuk balah bak tuboh droeneuh, kareuna watée nyan lôn hana bajée." Maka neubuka bajée. Dikala Ukasyah keuneuk balah bak tuboh Nabi, neubeudôh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Hasan, Husein. Peue neukheun, "Ukasyah, bék balah bak tuboh Rasulullah. Nyoe pat tuboh kamoe sahabat siab teurimong tueng balah. Tabalah bak tuboh kamoe, bék tabalah bak tuboh Rasulullah." Maka Nabi neukheun, "Sahabat lôn, duek lé gata bak saboh teumpat." Akhirnya, di saat badan Nabi ka deuh tongkat nyang na bak jaroe Ukasyah, rhot tungkat neuplueng Ukasyah, neuuem Nabi dan neucom dada Nabi. Peue neukheun, "Ya Rasul, hana pantas, ya Rasul, lôn tueng balah bak tuboh droeneuh. Hana pantas, ya Rasul. Lôn nak kheun keu droeneuh, lôn jak balah, cuma saboh keinginanku, ya Rasul. Sebagaimana tubohmu mulia, tak disentuh api neraka, meunan kheueh tuboh lôn, lheueh teupéh ngon tuboh droeneuh pun bék sentuh lé api neraka." Nabi neugusuk bak rueng Ukasyah, "Engkaulah penghuni syurga." Nabi neukheun bak sahabat, "Soe mantong di antara gata para sahabat yang ingin berjumpa dengan ahli syurga, berjumpalah dengan Ukasyah." Singkat cerita, Nabi geutanyoe bak saboh uroe sakét Nabi. Bék teubayang sakét Nabi, sakét teuéh lam tika éh, hana. Memang Nabi bersifat al-a'radul basyariyah, bersifat lagée sifat manusia biasa. Tetapi hanjeuet na bak Rasul atau bak Nabi saboh peunyakét nyang jeuet keu rhot marwah Nabi. Yoh ubit-ubit lôn, mungken yoh ubit-ubit droen na neudeungoe. Geupeugah sakét Nabi Ayub tinggai lidah ngon até. Na tom neudeungoe-deungoe mak? Na, hana nyan. Meunyoe sakét Nabi Ayub tinggai lidah ngon até, hana hi ureuëng lé. Rhot marwah Nabi, rhot wibawa Nabi. Lam tafsir disebutkan, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Nyan lôn jameun sempat geupeungeut lé ibu rumoh kula. Nyang keujeuet lakoe nyoe kadang na-na ibu bék peungeut-peungeut gob lé bah. Maka sakét Nabi bék teubayang teuéh lam tika éh, hana. Pajan nyang brat sakét Nabi sehingga meuri brat untuk geubeudôh bak uroe-uroe keuneuk wafeuet Nabi. Di mana bak watée suboh nyan geuazan lé Bilal bin Rabah, lheueh na azan lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka bak watée nyan mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, neuplueng Bilal keudeh bak rumoh Nabi. Dikala terbuka pintoe rumoh Nabi, neukalon Nabi ka teuéh terbaring leumoh that-that. Peue neukheun lé Nabi, "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tasampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn leumoh that Bilal, lôn leumoh that Bilal." Maka bak watée nyan mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, neuplueng Bilal bin Rabah keudeh u masjid, neujak peugah bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, ternyata Rasulullah sakét, ternyata Rasulullah leumoh, han ék neubeudôh lé ka sakét neuh, neuamanah bak lôn, geuyue dong imum suboh bak droen, wahai Abu Bakar." Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar teuntang ihwal Rasulullah, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Dikala pingsan Abu Bakar karu lam masjid, deuh deungoe su karu nyan keudeh bak rumoh Nabi, Nabi lam sakét, teungoh leumoh, teungoh han ék neubeudôh, tapi memaksakan diri untuk bangkit dari sakit tersebut nyang neumat lé dua sahabat oleh Ali dan Fadal. Dua droe sahabat neupangke Rasulullah neuba keudeh u masjid untuk jadi imam subuh yang terakhir. Peue hikmah tacok lé tanyoe ureuëng blang blah deh? Keu dalil penting jamaah. Nabi sakét, han ék neujak lé u masjid, neuamanah, neuyue dong imum bak Abu Bakar, tapi Abu Bakar rubah pingsan. Nabi lam sakét neubeudôh demi menyelamatkan salat jamaah. Ini dalil penting yang menunjukkan tentang pentingnya salat jamaah. Lheueh Nabi neudong imum i meuseujid, neubalek keu ucong sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe uroe lahé ulôn, dan uroe nyoe pula ulôn akan berpisah ngon gata banmandum. Tugas lôn di dunia telah selesai. Lôn amanah bak gata sahabat lôn, jangan pernah meninggalkan salat. Jaga salat lima waktu, dan Islam lôn titipkan bak gata para sahabat." Singkat cerita, Nabi neupuwoe u rumoh. Kira-kira lam watée duha trok jamé bak pintoe rumoh Nabi. Neukheun lé Nabi bak Fatimah, "Fatimah, aneuëk lôn, beudôh lé gata Fatimah. Tabuka pintoe neuk, na jamé istimewa trok uroe nyoe neuk." Neuplueng Fatimah neubuka pintoe. Dikala tuan Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé nyang trok nyan barokon hantom neukalon. Maka bak watée nyan meukhot-khot tuboh Fatimah, seuakan-akan duroh ubena asoe bak tuboh Fatimah, seuakan-akan rapoh tuleueng nyang na bak tuboh Fatimah, meukhot-khot Fatimah watée geukalon rupa jamé tersebut. "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong, Ayah. Yo lôn keu jamé nyoe, Ayah. Hantom pernah lôn kalon jamé nyoe, Ayah. Teumakot lôn, Ayah." Neukheun lé Nabi, "Aneuëk lôn Fatimah, bék gata teumakot keu jamé nyan neuk. Beurangkaho gata jak neuk, beurangkapat gata duek neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan neuk. Jamé nyan nyang peupisah keuseunangan tanyoe ngon donya neuk. Jamé nyan neuk nyang pinah tanyoe daripada keulezatan donya neuk. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata, dialah malaikat Izrail." Bak watée nyan Fatimah neumo meulimpah raya, "Ya Rasulullah, pakri dikala droeneuh hana lé, pakri udeb lôn, pakri udeb agama?" Neuseuôt lé Nabi, "Aneuëk lôn, bék taklik neuk, bék taklik. Hana treb lheueh lôn Ramadan nyang akan datang, gata akan meusapat ngon lôn neuk. Nyang keujeuet, wafeuet Nabi ngon wafeuet Fatimah seuliseh 8 buleuen awai wafeuet Nabi. Maka bak watée nyan, Nabi tanyong tamong malaikat Izrail neuduek bak ulée, neudeungoe beugét. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumpot gata Muhammad. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Tetapi, wahai Izrail, yang membuat batin lôn terasa berat, pakri umat lôn dikala lôn hana lé. Pakri umat lôn dikala lôn hana lé." Nami neumo mak. Neukheun lé Izrail, "Muhammad, bék tahiraukan umat gata Muhammad. Nabi awai, umat awai, hana teumpat lam syeuruga, meunyoe umat gata gohlom na teumpat lam syeuruga." Maka ie mata Nabi ro meubleng-bleng, meubleng-bleng, Jibril blah uneuen. "Muhammad, kenapa engkau menangis? Apakah dirimu tidak mau berpisah dengan dunia? Apakah dirimu masih mencintai dunia?" Bak watée nyan Nabi neuseuôt, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Akan tetapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah ngon umat. Pakri umat lôn Jibril?" Akhirnya Izrail geulakée idin untuk geucabut roh Rasulullah. Dari ujong aneuk gaki neupeuék bacut-bacut hingga trok bak tumét, neupeuék bacut-bacut hingga trok bak leuôt, neupeuék bacut-bacut hingga trok bak pusat. Nabi neukalon rupa malaikat Jibril. Jibril memalingkan wajahnya. Neukheun Nabi, "Jibril, pakon han tangieng ucong lôn? Gata beureukan sapat ngon lôn, gata nyang peungon lôn, gata nyang peurunoe lôn, gata nyang intat lôn. Pakon malam nyoe, pakon uroe nyoe han tangieng ucong lôn?" Neuseuôt lé Jibril, "Muhammad, han sanggob lôn pandang wajah gata Muhammad, han sanggob lôn kalon ie ruman gata Muhammad. Begitu sakitnya engkau menahan sakratul maut." Neukheun lé Nabi bak Izrail, malaikat Malik Maut, "Izrail, tapiôh siat, jeuet sakét that tuboh lôn." Nyawöng Nabi ka trok pusat, neupeugah, "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Nabi Muhammad jaminan syurga, dia maksum terpelihara daripada dosa. Dan kesakitan sakratul maut nyang ka na bak Muhammad ka awai neupinah lé Allah, tapi Nabi Muhammad merasakan sakitnya sakratul maut. Pakri keuh tanyoe nyoe nyang ureuëng peunoh ngon dosa, nyang ahli maksiat, nyang tiap saat bermaksiat kepada Allah. Mungkin jauh-jauh lom leubeh sakitnya sakratul maut. Maka Nabi geumeudoá bak watée nyan, mak, nyawöng Nabi ka bak pusat mantong teuingat keu geutanyoe umat. Ya Allah, neubri keusakitan sakratul maut nyang na bak umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bék rasakan sakét nyan lé umat lôn. Dub nan cinta Nabi keupada tanyoe. Singkat cerita, Nabi tanyoe wafeuet lam watée duha. Wafeuet Nabi lam watée duha, geuseumiyueb Nabi khilaf peundapat. Na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon teuma meuiseuk dua uroe? Nyang peurtama, dawa ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Makkah, Muhammad puwoe Makkah, kheun ureuëng Madinah, puwoe Madinah. Duôt Aisyah, "Rasulullah wafat dalam pelukanku, Rasulullah wafat dalam rumahku, maka di sinilah makamnya Rasulullah." Nyang keudua, hana meusoe duek khalifah lheueh Nabi wafeuet, maka duek rapat ubena para sahabat. Teutujulah sidroe sahabat geuseuôt, di mana Rasulullah watée suboh han ék geuteubiet, geuamanah bak Bilal, yue dong imum bak Abu Bakar, nyan kheueh tanda dikala Nabi wafat nyang menjadi khalifah pertama Saidina Abu Bakar. Mak, uroe nyoe Nabi ka leupah neuwoe bak Allah. Islam nyang neupeujuang lé Rasulullah, neukeubah bak para sahabat, sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na dikeue mata tanyoe. Islam tarasa ka lheueh nyoe beureukat peujuangan Nabi. Lôn tuan tanyong bak jamaah banbandum, baik thalabah, baik masyarakat, lôn tanyong neuseuôt. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang awai? Peu kheueh beutôi Islam nyoe amanah nyang Nabi titipkan lewat para sahabat? Meunyoe memang beutôi, Ada tugas kita yang paling besar, lebih besar daripada khanduri maulid. Putra, sama-sama tajaga is. Kira-kira malam nyoe Islam maju atau mundur? Hana su ka? Islam maju atau mundur? Maju mundur? Buka. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuk Quran. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum muphom Islam. Ka trok beugohlom? Hana muphom lé kata. Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum muphom Islam. Banyak orang Islam yang tidak mengerjakan tuntutan Islam. Ka terjadi atau gohlom? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Ka trok beugohlom? Dibna baroesa para caleg bak koran nyang hanjeuet baca Quran. Nyoe malam nyoe ureuëng gampông Blang Blahdeh nyang ka trok keunoe. Tatéh baca Quran, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang hanjeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le woe ngon tinggai? Le tinggai. Ci neukalon ureuëng beuet meulasah lam puasa weueh teuh. Nyang na lagak ibeuet, tok lheueh traweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Qur'an. Lheueh traweh. Itamong poh 2 malam, poh 3 malam ka mulai. Afala ta'qilun. Makin suboh makin meungom-ngom laju. Watée bismillah lagée gurée kari meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ukeue nyan meungom-ngom laju. Innahu fi talidun. In bak awai, dun bak ujong. Ka teujadi peue gohlom? Ha? Muadzin-muadzin lam gampông-gampông ureuëng tuha peue aneuëk muda? Aneuëk muda masa Soeharto. Padahai geupeugah putra, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuëk muda. Beulagée u muda, ié maméh asoe meurasa. Aneuëk muda bék lagée u groh, ié bécueng asoe payah beuh. Nyoe hi gagah-gagah keudeh, teudeh ureuëng azan di gampông, ya Allah, tapike peue almarhum beudôh ya azan. Hai kan takheun keu ureuëng tuha azan, igat nyan cit ka meunan su droe geuh. Nyang muda-muda hôi jak. Cit neueu ureuëng azan, ilong ureuëng jak Teungku. Meugreb i meulasah nyoe, suboh i meuseujid jih, tadeungoe ureuëng azan, ya Allah, paki agama, ya Allah. Dai geujak geuthok-thok mi, umu sang ka 80 beutôi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuh. Ya geubang suboh kan jaga dah mateungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda jadi muadzin. Suara mangat tadeungoe, anak muda. Luho anak muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat, mangat, mangat. Awak meureudu. Karab poh 12 jampok rot teubiet. Imam taraweh 20 rakaat hana terasa kalau anak muda jadi anak muda suara tinggi dan besar. Saf lurus darapat. Allahu Akbar, anak muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, sampai Waladdallin. Ilikot, amin. Kira-kira meunyoe imum raya su, amin makmum raya peue han? Pakon raya? Karena imum raya, meukonek keudroe. Teuma meunyoe imum meu'éb-éb, jamaah am-am. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda deungon itu seumayang jingok dalam. Oh, ma taraweh. Ah, mubuet dekat aneuk muda. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot, amin. Imum nyang reutak bila adoe nyan lom. As-salatu tarawih rahimakumullah. Maju Islam atau tidak? Aneuk muda pakon han item azan, jawaban malée, pakon malée hana ileumé. Tem lagu ko lagak-lagak su. Ko lagak su. Iduek bak simpang lawét nyoe deungoe viral lagu aneuk manyak kheun meunoe phon. Batén meupake deungon sang lahé, pakon udeb kang meuubah. Soe hamba Allah nyang ka ék pinang tuboh lam laôt dosa. Ya Allah, ateueh sajadah lôn mohon pinta. Nyoe bak lagu. Tayue azan. Nyang keujeuet amanah lôn keu droeneuh para santri-santri. Alhamdulillah. Tanyoe blang blah deh muncul sabe, baik raka sidak lôn kalon, na ilée langsong ko lagak-lagak. Nyang keujeuet aneuk muda, ngon ilmu hidup jadi mulia, ngon seni hidup jadi indah. Udeb beuna seni, neuk Rhoma Irama nan turi? Pajan meurumpok. Rhoma Irama peue nyang ikalon jeuet keu lagu. Kanan udeb seni, kalau ureueng plueng-plueng beungoh jeuet keu lagu. He, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Jeuet keu lagu. Untuk bina jasmani, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama, udah kengon. Icap Panglima na ureueng koh-koh sawét, jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Aneuk muda azan. Nyoe awak nyoe nyang jak-jak keunoe awak dayah bèk meuramah suboh ndreuk. Bèk keuneuk ka nyak amak miet blang blah deh, nyak azan irama dangdut ka dikeusyukur peugah buklam ka meuramah. Ka ijak suboh bak miet meuseujid ju-ju. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Ku Safri urusan droe, neupasoe lam umpang u laôt neupeuleueh. Gampang lé. Maka, meunyoe meunan mak na peureulèe beuet mak. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam udeb, deungon keubodohan Islam akan Almarhum Abati tanyoe blang blah deh, almarhum Allah yarham. Sering neupeugah lé Abu. Benteng Islam iktikad murni Ahlus Sunnah wal Jamaah hanya ada di pesantren, di dayah, di balai pengajian, dan di tempat majelis apabila peuet boh teumpat nyoe gadôh, dayah maté, balai beuet maté, aleuh nyan putra lom, pesantren maté, majelis taklim hana udeb lé, uroe nyoe maté, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Beutôi, beutôi. Mari kita menganalisa. Pernah meugah Islam di Perancis, pernah meugah Islam di Portugal, pernah meugah Islam di Spanyol, Andalusia. Tapi hari ini Islam di Andalusia hanya menjadi sebuah kenangan. Malah na saboh gampông di Andalusia, nan gampông nyan Cordova. Inan na saboh meuseujid, lam meuseujid nyan na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Pakon mimbar, pakon palang salib? Mimbar tanda tempo dulu di tangan umat Islam, palang salib di atas mimbar tanda dudoe Islam nyan direubot lé kafé. timbul tanda tanya, kenapa di Andalusia yang banyak lahirnya para ulama, yang banyak lahirnya pengarang kitab? Syekh Imam Qurtubi ureuëng Spanyol. Qurtubi nyan nan nanggroe Spanyol. Pengarang kitab Qurtubi. Nyan Teungku Meutuah ureuëng syiek lôn. Pakon Islam uroe nyoe tinggal kenangan di Spanyol? Jawabannya yang pertama, ureuëng nyan hana galak lé teuikat ngon Islam. Hana galak lé ikot majelis. Aneuëk-aneuëk hana lé jak jok bak dayah-dayah. Droe geuh nyan hana ikot lé majelis. Pemuda-pemudi hidup kumpul kebo. Inong-inong agam sapat-sapat hana lé batas. Duek bak kidée-kidée inong agam bak kafe-kafe, dugom-dugom, diskotik-diskotik, hana galak lé ikot majelis. Balée beuet mulai maté, pesantren mulai rilée. Akhirnya per tahun, per tahun, per tahun, generasi semakin berkembang, tapi makin jahil lam ilmu, makin bodoh lam ilmu. Akhirnya mereka gagal paham tentang Islam, maka dikala diserang oleh orang kafir tidak ada kekuatan karena Islam sudah pudar. Akhirnya Spanyol menjadi negara Kristen yang dulunya Islam. Nah, hawa terjadi di Aceh lagée nyan. Meunyoe hana, peugét beuet majelis beudeb. Berbicara tentang beuet, deungoe lôn peugah. Tanyoe udeb lam donya lhée droe sahabat. Sahabat pertama imeungon ôt abéh nafah. Toh teungku nyang teumeungon ôt abéh nafah? Pangkat, jabatan, kekayaan, rumoh mewah, blang nyang meunaléh-naléh, meuhektar-hektar, sawét nyang luwah seuteuntang mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tapeusoe bak sawét lam kubu? Bak sawét na tapeusoe lam kubu? Hana. Pakon abéh watée keu sawét nyan tinggai seumayang? Pakon abéh watée keu toko nyan tinggai jak beuet? Nyang keudua, imeungon ôt binéh jeurat, lakoe peurumoh aneuëk syedara keurabat paleng seutia bak binéh jeurat. Nyang keulhée paleng seutia sampai tamong syeuruga, nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumé manfaat, nyang keulhée doa anak nyang soleh. Apa itu sedekah jariah? Harta wakaf. Na gaji meumot-mot sibuleuen 2 juta, 3 juta. Tabloe lé sibuleuen sigoe saboh sak seumén, taeu dayah putra peugét tawakaf, taeu meuseujid putra peugét tawakaf. Kan? Yang nomor dua. Yang kedua, tapuwoe akhirat adalah ilmu bermanfaat. Kiban ilée ileumé manfaat? Neutaréh lé Ibnu Athaillah, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarihul khasyah wa taktafiduhul makhafah." Ileumé nyang bermanfaat, ileumé nyang tamita seumaken na ileumé seumaken ya keu Allah, seumaken na ileumé seumaken taat keu Allah. Nyoe keuh ileumé nyoe nyang tapuwoe u akhi. Pat ileumé nyan? Bak majelis taklim dan bak dayah. Umi, ayah sekalian, bék beu-o-beu-o neujak beuet, na deungoe mak. Aneuk muda beudeb beuet, lagée kompak neupeugét dakwah, lagée kompak neupeusapat beulanja alasan cinta Muhammad. Meunyoe cinta Muhammad, tolong jaga agama yang Nabi titipkan lewat mengikuti majelis taklim. Na deungoe peue hana? Hai, pahala jak beuet rayeuk mak, na jak beuet mak? Na, ramé-ramé na jak beuet. Pat na jak beuet? Meulasah, bak dayah. Meulasah, peunoh-peunoh meulasah. Ula-ula, ha? U luwa meulasah, lam meulasah soh, ha? Ilôn yakin Teungku, meulasah blang blah déh peunoh, meunyoe na bagi BLT. Huduru majelis alim afdalun min salatin alfir rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Seumayang sunat 1000 rakaat mak peue han? Ha, ék, tapi deungon ék beuet walau sijeuem leubeh pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh ileumé bak gurée, walau teungeut. Gurée seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurée bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Nyang seumeubeuet gurée tanyoe Teungku Safri. Bab meusuci, gak nyang ka tanyoe-tanyoe sama-sama tabeuet malam nyoe menyangkut dengan taharah, karena ngon taharah sah ibadah. Idroe ni likot seumeuplah keudroe. Boleh. Jamaah geuseumeuplah likot. Itu nyoe lagée nyoe, si teungku geuseumeubeuet likot seumeuplah pai. Nyoe lagèe nyan ti, i gurèe geuseumeubeuet, i jamaah i likot i gurèe nyoe tanyoe sama-sama, ie geubagi tujoh, ie langèt, ie embôn, ie mata ie, i jamaah i likot. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama. Ya Allah, kawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala, adak teungeut meurumpok pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong mak 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék neujak? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah? Paleng dit sidroe droe 20, 1000 droe 20 ju, teuma ék beuet ngon gurèe meulasah, na ba payah ba pèng 20 juta. Padum cit? 2.000. 2.000, 1.000, 1.000, 2.000. Na seulama geujak beuet meu-1.000 tan. Beuet lhèe boh ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid nak taturi Allah. Bèk sampai bak tapeugah haba jeuet keu kafé karena Allah hana taturi. Allah wujud, wujud geubagi dua, na wujud li zat, na wujud lil ijad. Zat na dua, na zat mutlak, na zat muqayyad, nyan ék beuet. Meunurot info meunoe geubai Pak Geuchik, nyoe na lam agenda program untuk menyambut puasa, program sang meunyoe kon Abu Manan, Nabi Daud Asbi keuba bak lôn meunoe. Ha, maka meunyoe peureulèe mendalami tauhid yang mendalam, undang Abu untuk neusurah leubeh jeulaih. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah. Meunyoe ileumèe fiqah hana paih, seumayang hana geutueng lé Allah. Mak, nan seumayang, mak? Nan seumayang. Rukon seumayang padum boh, mak? 13. Nyang phôn wujud. Dua. Nyang ka ngon mim nyoe tacruk umpah. Rukon seumayang 13. Pertama ni, yang terakhir tertib. Rukon 13 geubagi lhèe, kalbi, kauli, fi'li. Padum boh lam kalbi, padum boh lam fi'li, padum boh lam kauli. Beutateupeue. Bèk hék di tangah. Nyang paleng hék peutimang lam seumayang siat apa? Paleng hék peutimang lam seumayang rukon kauli. Mazhab Syafi'i, syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe, kadar normal. Kon kadar ureueng klo, meunyoe ureueng klo payah geuku. Normal. Allahu Akbar. Ka jeuet. Na ureueng geuseumayang hai Pak Geuchik meutuwah, abah teuhah su tai teubiet. Secara mazhab Syafi'i hana sah. Na saboh model teuk, cit meuabah tamè mot. Tatanyong pakon meunan seumayang, "Teungku, bukankah ngon até itu leubeh khusyuk?" Catok keu peugah teungku. Ya, nyan teungku. Nyang keujeuet mak meunyoe hana ileumèe, bak taibadat reuli. Ban kana ileumèe, seumayang geutueng lé Allah, watèe ka geutueng seumayang lé Allah, kana janji Allah, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal," pakon uroe nyoe seumayang tanyoe na, tapi han ék cegah keji dan mungkar? Jawabannya, seumayang gohlom geutueng lé Allah, pakon gohlom sép ileumèe teuntang seumbah. Bèk kupeugah ngon Allah sabe keudroe-droe teuh. Mak, ék deungoe mak 5 minèt treuk? Neuyue peugöt timphan bak aneuk, "Kakak, na lôn, mak." "Neuk ka peugöt timphan neuk meu-200 boh, lôn neuk seudeukah keu Teungku Syukurullah." Hai meuseue. Soe nyang ka ilham jok timphan keu kèe? Nyoe Pak Geuchik ubena peundakwah blang bladeh paleng ranco keu malam nyoe. Ka, ternyata aneuk droeneuh hana jipeugöt timphan. Ijak u keudè, ibloe tupông siarè. Ibloe timphan, ibloe pisang lapan boh. Man lapan boh pisang siarè tupông ék cocok. Maké ramah ka leumiek ceukang timphan. Ka masak, "Mama, timphan dah masak." Neujak teh pajoh lé droeneuh, saboh karang igoe palsu droeneuh bak timphan meukumat. Timphan nyan neubeuet keu jamé peue neuböh likot moh. Pakon neuböh, si kakak hana ileumèe peugöt, meunan keuh seumayang han geutueng lé Allah gara-gara hana ileumèe. Nyang keujeuet maken seumayang maken brôk akai, ka maken gèt akai. Lam-lam seumayang brôk akai teuh. Teungoh seumayang, Allahu Akbar, blak deuh jakrong gob. Mangga. Ko tuha jakrong lagèe tai jakrong laén. Pas sujud, Allahu Akbar. Aki buka-buka, "Ya Allah, ku anco aki." Nyoe peue awak Kuala Raja, ya Allah, apa lagi? Lam seumayang brok akai tu. Nyang keujeuet mak meutuwah beuna ileumèe ilèe. Toh mak contoh lôn peugah. Saboh mantong. Itanyoe ureueng inong Blang Bladeh jak intat linto barô Sigli. Seumayang luho i meuseujid Blang Malu bak Nuwoe. Iraneuh na program keuneuk adong ulèe glé, teupeu na adong bak adèe ka na. Tuan bali watèe neumuduek seumayang luho, teuingat neuh, "Ya Allah, meunyoe kurah muka, gadôh lip, lip tang kuba." Watèe neurah muka, neugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rah muka. Hana sah rah muka na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang na sah seumayang. Nyan model contoh. Nyan kalau tapeugah hana sah manoe junub, hana beutôi cara raih, hana beutôi cara mandi janabah dan sebagainya. Hana suci pakaian, hana suci badan, le that peukara taharah. Nyang keujeuet lam bab fiqah paling panyang bab, bab taharah. Muphom mak? Beuna ileumèe fiqah. Nyang keulhèe, beuna ileumèe tasawuf. Keupeue na gèt akai? Beuna ileumèe tasawuf, ka na tawadhu, ngon ureueng hana tem paké lé ka tawadhu. Watèe na masalah lam gampông, talakèe meu'ah bagah-bagah, "Hai, neupeumeu'ah lôn beuh, salah lôn bunoe." Ureueng na tawadhu meureundah, geutem meungaku droe beusalah. Pakon lam gampông paké hai tem piôh-piôh? Karena hana soe tem mengaku bersalah. Pakon hana soe tem mengaku bersalah? Karena hana sifat tawadhu. Rumoh tangga cukup lagat meunyoe na sifat tawadhu. Ikheun lé lakoe, "Ho teuma na lôn ayah. Hai tapeumeu'ah lôn beuh, pakon hana sengaja lôn tampa gata baroe yub peuratah rot." Hana sengaja, meunyoe sengaja u luwa jeulai po. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, ayah kon salah droeneuh, salah lôn. Adak meukon babah lôn meucab, tak mungkin ayah tanpa mama." Ya, meunyoe tawadhu, kon cukup lagak. Hai mak, hai tapeugah bab lakoe bacut jeuet. Nak seumangat lom bak ka poh 12. Poh 12 peugah-peugah bab lakoe. Mak, na pengen tamong syeuruga peue hana? Hai, na pengen tamong syeuruga peue hana? Han tamong syeuruga meunyoe hana ridha Allah geutamong syeuruga lhèe boh ridha. Tamong syeuruga aneuk lewat ridha orang tu. Tamong syeuruga murid lewat ridha, tamong syeuruga istri lewat ridha, maka istri ikuti apa kata suami selama hana melanggar dengan Sang Ilahi. Ikuti suami, jangan bentak-bentak suami, jangan marahi suami. Izinkan jika suami poligami. Nyoe bèk surak. Ka geusurak lé ureueng hana beuet, tanyoe ureueng beuet peusurak. Ternyata nyang han teurimong peuet nyan kon ureueng hana beuet, dak ureueng beuet han teurimong. Kenapa? Berbicara perasaan. Sakit, sakit, sakit. Hana peue, ilikot neujak aju, ilikot neujak aju. Mak, meunyoe pengen tamong syeuruga, mita ridha, umi, lôn jok buet keu droen lhèe macam, nak seunang lakoe, tem peubuet. Dan droeneuh santri nyang keuneuk meukawen nyoe, kuteupeu na ipot bèe keunoe ku. Sang na leupah thon nyoe sang, lhèe ngon awak blah deh, lhèe ngon awak blah deh nyoe. Ai, peubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Yang pertama, tugas istri putra, percantik diri secantik mungkin hingga suaminya buta mata buat wanita lain. Beulagak. Beulagak. Lakoe teuguwoe blang, guwoe laôt, teugu peurumoh puléh hék geuh. Nyoe kon teuguwoe blang, geu peurumoh meutamah hék geuh. Geupeudong honda yub moh kalon jeurumoh na. Ya Allah, pane eungkong yub moh kèe. Hi eungkong ku. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe meupeuek-peuek ka lagèe ikab lé asèe, ya Allah, ya Karim. Nyoe mulai singoh teuguwoe lakoe beulagak. Nyoe dub malam nyoe lagak ka nyoe ka hi ureueng neu. Nyoe dub nyoe lagak, tapeugah lagak ku. Nyan teuguwoe lakoe buka lagak, hai kira-kira lakoe guwoe poh 3, i teungoh 3 buka lagak. Rab preh lakoe com jaroe, muah com. Pasti geutanyong, "Pakon lagak that uroe nyoe?" Hai barokah hantom. Lagak tok, seuôt, "Ayah, lôn peulagak droe, lôn preh droe neuwoe, ayah." Geuseuôt lakoe, nyang beutôi geupeugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku bima pakèk bak iték ijo. Nyang keudua, tugaih peurumoh beucarông magun. Ikamoe lakoe hana péng, hana beulanja, peurumoh beucarông olah. Nyang keujeuet lôn galak lôn ureueng aneuk inong, ijak beuet bri magun keudroe, teuwoe gampông carông magun. Nyoe teuwoe gampông, "Ii, lôn hanjeuet mamak." Nyan meunyoe na awak dayah lagèe nyan tapasoe tah takitiek pasoe dayah. Meucarông magun. Teungoh lakoe cok uroe sigoe-goe hana péng geukheun peurumoh. Ho teuma na lôn ayah, hai hana péng cok uroe nyoe ngon bloe kuah, hana péng ngon bloe eungkôt seuôt. Ayah tenang, mamak udah masak. Peue kuah? Pucôk keurundong teupeuleumak. Geukheun lakoe mah sakét pruet, ayah kaméng bak-bak pajoh. Nyang keulhèe, tugas peurumoh beumanja ngon lakoe. Meunurot informasi geupeugah lé Pak Geuchik, ureueng blang blah déh mandum manja ngon lakoe. Pajan minggu phôn meukawen. Nyan telepon bang, "Assalamualaikum, pat bang?" "I Bireuen." "I, bang woe ju jeuet." "Adek deuk, makan bareng ma bang." Nyan ban meukawen. Meusé na pajoh bu meutuleueng bacut eungkôt. "I, abang hati-hati, nyan tuleueng hu." Na aneuk meudua boh, beuleuheun neupajoh huek keumah neuh. Nyoe ban meukawen na bu bak abah lakoe, meusé kamoe teungku-teungku, "Abi, na bu bak abah abi." Nyan meunyoe ban meukawen, teuh na aneuk, "Abi ho jak, jak keudè," nampak ijak sampôh abah bak kuto dulo. Ha, nyang keujeuet kamoe teuka tuha-tuha meunoe, mangat pajoh bu bak warong. "Piôh teungku, peutalong beuet, peungkot, ya Allah." Teutawoe rumoh tapajoh bu tinggi-tinggi teuh. "Ayah, neupajoh ju bu. Lôn kujak manujoh, u Kuala Raja. Nyan bu curaga eungkôt lamari, dua krek sikrek neucok. Sikrek teuh neukubah keu nyak nan deungoe." Ya até lakoe, ya Allah. Ah, bèk meunan, tanyoe ureueng inong beumanja ngon suami. Neukheun-kheun lagu ngon lakoe. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Nyan meunan. Meusé lakoe na meusé. Kok beu seumayang. Meujudi, nyan sambilan neuurot-urot neukheun lagu. Insaflah wahai manusia, jika dirimu bernoda. Hai teungku, kalam karak teutrok garéh hana tem seumayang, lam geupunyueng neukheun. Peue neukheun? Bila Idzrail. Ha. Insya Allah habéh lagu, habéh umu, insya Allah. Ureueng inong beumanja ngon lakoe, "Mak, meusé nyoe meusé. Meusé linto droeneuh keuneuk jak u Medan, neukheun bak linto, 'Ayah ho meujak?' 'Lôn keuneuk jak u Medan, na tugas kantô i Medan 7 uroe.' Ayah, aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas, benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Ilôn yakin keuneuk jak geusumpom tah droeneuh u dalam dari. Ladôm peurumoh ka lagèe nyan, nyan dan jak mata bèk seso. Rata inong sangak conggom, ha. Na deungoe mi. Han teurujut ata nyan bandum meunyo hana ileumèe agama, deungon na ilmu hidup saling pengerti. Maka jak beuet pakan, apapun cerita, syurga kita lewat ridha. Yang pertama, tapuwoe sedekah jariah, kedua, ileumèe manfaat, keulhèe, doa anak nyang so. Na saleh ka aneuk, mak? Kon nyan, nyan gohlom na aneuk. Mak, mak, na saleh ka aneuk, mak? Na teungku saleh péh bineung ruek. Uroe péh malai plu. Ha. Na tom neumeudoa beusaleh? Na teungku kumeudoa beusaleh, tapi sabe-sabe salah. Ternyata saleh nyan cetak. Hai tem saleh meunyo kon lam cetak saleh. Toh contoh, keupeugöt boh lu, boh manok meuteuga tupông saka lheueh neukapuk neupasoe lam cetak boh lu. Neupeutamong lam open, teumasak kheun kue boh lu. Bahan-bahan boh lu, neupeutamong lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peue bhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cè. Pakon hai tem saleh, roh lam cetak sa. Meunyoe meunan, pat peusaleh, nyan pat teumpat peusaleh, ha, nyan pat inan teumpat peusaleh. Barô lheueh jak intat keunan, barô meudoa, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah. Neubi aneuk lôn beuteuleubeh lam agama, ya." Barô cocok. Nyoe aneuk miet wék-wék gampông, "Ya Allah, neubi si abang beusaleh." Buet hu-hu meutokrok lam blang, pane saleh. Saleh boh krot. Bèk balek-balek, ikhém gob. Ai ka dong meukheun goe-goe, maka hawa cit. Kan lé? Ya, meunyoe meunan mak meutuwah, jak jok aneuk bak dayah. Bu beuleu-leu eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatun, jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Memang Teungku hék that mak i dayah, beutôi kupeugah. Hék that i dayah. Watèe tapajoh bu kok weueh teuh. Watèe tapajoh bu, hai Teungku, ngon eungkot kareng syueng, ngon ôn rumpun teuinta-inta sambai lagoina. Watèe tasôk bajèe, hai Teungku, nyang geutén bak rueng, tasôk ija krong kadang lagèe per Honda. Adak susah-susah Teungku, oh, beuna neusaba. Adak susah-susah bak babah Samsu sabena. Adak susah-susah bak babah Samsu sabena. Teungoh tabeuet memang hina, mak. Umi, phét, mak. Ilôn kurasakan duek i dayah, walaupun lôn hana trép i dayah. Weueh that-that i dayah. Ilôn sempat meutuwah kan kupajoh bu teuma bu-bu. Lheueh kuab bu rayeuk, bu beuet keu eungkot, kok weueh ku. Na peunah kucang-cang ôn rumpun, ulat i dalam. Jak bak kantin, teuma bu Medan Jaya. Teuma bu keurupuk boh bi teusambai. Teuma bu sarimi sigoe-goe, teuma sarimi bu. Badan lôn ka lagèe nyoe jameun Teungku, 50 kilo. Teumeusém mulod 55, itreun mulod gadôh lam asat. Weueh dan, lôn beuet di Bireuen Teungku meutuwah, nampak di gelanggang teungoh Darul Istiqamah, Darul Khairat, Abu Qasim TB, inoe bak Abu Zul, inan lôn beuet. Lôn hana trép lôn beuet Teungku. Hana malém lôn, yo baca kitab hanjeuet keu lôn. Ya, Teungku, hana malém. Tapi alhamdulillah, tak pernah terbayangkan lagèe nyoe. Jeuet lôn pidato geudidik lôn lé Abi Faisal Hadi di Ujong Blang. Beureukat Abi Faisal, beureukat Blang Blah Déh, neuba-ba lôn Blang Blah Déh, jamét lôn ngon gurèe-gurèe nyoe. Alhamdulillah, uroe nyoe Aceh ka abéh lôn jak ka jeuet lôn pidato-pidato. Maka uroe nyoe lôn rasa keudroe lôn ka kaya. Cit kalon keunoe na hi ureueng kaya? Hai Teungku, pakon neupeugah droeneuh kaya, ilôn breueh meuhai hana gabuek keu ilôn. Eungkot meuhai hana pikeran lé ilôn, minyeuk makan meuhai hana susah lé ilôn. Pakon Teungku, arab tiep malam pajoh bu rumoh gob. Peue gabuek teuh? Tanyoe apa inan malam teungoh i Banda Aceh lam peunurot, malam lusa u Meulaboh, ma peugah hék that. Hana pikeran keupieh lôn. Nyang keujeuet bèk pikir-pikir keu péng. Péng sekali jatuh lewat nyoe, keu nyoe kan? Ha. Gai lah. Ha, hana pikir nyan. Mak ayah yang berbahagia, jak jok beuet, nyang inong beujeuet keu teungku i. Nyang agam beujeuet keu teungku a. Nyang inong beujeuet keu teungku i. Hai tem jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Cih. Nyan beubeutôi ka peugah. Bèk ureueng nyoe inong teungku. Hék neujak beuet 6 thon dan meurumpok ka meuruwa. Hai kon hanjeuet, nyoe haba pribadi lôn ngon droeneuh. Ureueng inong lheueh geubeuet meuthon-thon, meurumpok teungku lakoe beuteungku nak muwadhabah bandua. Karena ubit efek meunyoe ureueng inong geurumpok lakoe kon teungku, ubit efek ureueng inong ék geurobak ureueng agam nyan. Tapi meunyoe kamoe teungku, kamoe agam, adak mita ureueng inong bandé hana peue-peue, karena ureueng inong nyoe ék diikuti ureueng agam. Muphom jih meunan. Teuma jodoh urusan Allah, kon urusan tanyoe, ka ya. Teungku, pat tanda nyan jodoh lôn teungku, tanda jodoh nyang keu jadeh. Meunyoe hana jadeh, pane jodoh, peugah hék that teuma. Bukan. Meunyoe meunan mak na peunteng mak tajak jok aneuk bak dayah mak peue hana. Uroe nyoe hana peunteng, pajan barô peunteng aneuk bak dayah, saat geutanyoe terbaring dalam alam, tatamong lam kubu siat jeuet mak. Hai tawoe lom. Mana peugah kubu muka-muka grot. Tuboh tanyoe terbaring lam kubur malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Malam keulhèe tuboh tanyoe lam kubu mak ayah meutuwah. Lam mata, lam idong, lam geupinyueng, iteubiet nanoh ngon darah. Malam ketujoh, kubu, tuboh kumbong lam kubu beureutoh, thap thup, thap thup, ipok ulat. Malam keu-44, tuboh ka abéh anco, lam kubu ka jeuet keu laôt darah. Bak binéh kubu iteubiet tamong apui. Bak watée nyan tamoe ba-e di hadapan Allah, "Ya Allah, tuboh lôn lam kubu ka anco, ya Allah. Lôn i donya hana seudeukah jariah, lôn i donya hana hadir majlis. Ya Allah, satu lagi harapanku, ya Allah. Aku mengharap saat doa daripada anak-anakku, ya Allah." Maka lam riwayat malam Jumat roh iwoe u rumoh. Neubayangkan mak neuwoe u rumoh, bahagia neuthat-that mak meutuwah. Aneuk nyang neukeubah, aneuk nyang muphom agama. I donya na neujok aneuk bak dayah, i donya na neujok aneuk bak majlis ileumé. Maka droeneuh malam Jumat neuwoe u rumoh, neudong ikeue rumoh, neukheun bak aneuk, "Aneuk, ka kalon neuk tuboh mak lam kubu neuk. Tuboh ka anco neuk laôt kubu. Kubu mak ka jeuet keu laôt neuk. Mak butuh peulampong neukirém pahala keu mak neuk." Pan buka pintoe, aneuk lagée baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin Samadiyah, lalu meudoa, "Ya Allah, neujadikan kubu ureuëng syiek lôn keubon syeuruga, bék neupeujeuet kubu ureuëng syiek lôn lubang neuraka." Alhamdulillah. Coba bayangkan anak yang kita titipkan hari ini. Bukan anak yang mengenal siapa Allah, anak tak paham baca Quran, anak tak paham cara mengirimkan pahalanya kepada orang tuanya. Maka neuwoe u rumoh. Malam Jumat lheueh meugreb neukalon aneuk di rumoh, bék laan ibaca Yasin, bék laan laén-laén, iseumayang meugreb han item, seudeh puhan. Bak watée nyan barô neukheun, "Aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk." Begitu trok uroe hana mak duek i rumoh neuk, rata blang gob mak ya teuupah seumula, rata rumoh gob mak teuupah seumula, mak mita péng siuroe dua uroe, 1000 2000 neuk, demi mak peurayeuk gata, mak peusikula gata keu fakultas-fakultas tinggi neuk, mak didik gata beusukses neuk, mak peugöt rumoh keu gata neuk, mak bloe keundaraan neuk, mak kajak neuk, neuk, mak hana peureulée rumoh kah neuk, mak hana peureulée moto kah neuk, nyang mak peureulée ka kirém doa keu mak neuk, mak buhuk lam dosa neuk, dosa mak, dosa ayah neuk, gara-gara kah neuk, kumita péng uroe malam keu kah neuk, han kurumpok seumayang, han kurumpok puasa, han kurumpok jak beuet meuk, dosa neuk mak ngon Allah, takirém pahala keu mak neuk. Bak watée nyan barô meunyeusal pakon han lôn jok aneuk bak dayah. Maka mak meunyoe aneuk bak dayah, iseumanoe tuboh droeneuh lé aneuk. Watée droeneuh keuneuk meuninggai, La ilaha illallah. Ipintat lé aneuk. Ibaca Yasin lé aneuk, "Ya Allah, meunyoe memang mak lôn keuneuk meuhadab droen, ya Allah, neucabot deungon leumbut, ya Allah." Lheueh mak meuninggai, iseumanoe lé aneuk, ipeukafan lé aneuk, iseumayang lé aneuk, iseumiyueb lé aneuk. Watée ipeutrön jeunazah tanyoe lam kubu, bacut, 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 bacut. Mengalirkan air mata, melepaskan kepergian orang tuanya untuk selama-lamanya. Maka ipeuteulikin lé aneuk, ipuwoe aneuk dayah ibeuet bak kubu. Tieb malam Jumat ibaca Yasin, ikirém pahala keu mak, lheueh ibaca Yasin, tieb lheueh seumayang dimeudoa keu mak, dihadiahkan pahala. Maka bak watée nyan lam kubu teunang, aman, mak meutuwah cukup bahagia. Imeudoa lé aneuk sabe-sabe lheueh seumayang, "Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Walhamdulillahi rabbil alamin." Berakhirnya doa anak soleh, berakhirlah dakwah. Kesimpulan lam rangka peringati Maulid, yang pertama, iktibar lahirnya Muhammad mempersatu umat. Apa yang kita ambil hikmah? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh, bék paki-paki, bék dawa-dawa. Yang kedua, Nabi neupinah judi, mabuk, zina. Tanyoe uroe nyoe tausahakan yang muda-muda berhijrahlah untuk meninggalkan mabuk, meninggalkan judi, dan meninggalkan perzinaan. Yang keulhèe, lahir Nabi mengangkat derajat wibawa perempuan begitu berharga. Maka kita hari ini selaku umat Nabi taruhkan kecintaan kita terhadap Muhammad, yaitu perbanyakkan selawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Yang keempat, lahir Nabi Muhammad membawa Islam secara kafah. Meunyoe meunan, tanyoe tapeuluk Islam, benar-benar Islam, tajaga Islam, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah." Jaga Islam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Meunyoe meunan, payah tajak beuet, donya sementara, akhirat kekal, nyang tapuwoe keudeh, sedekah jariah, ileumèe manfaat, doa anak saleh. 10 jaroe ateueh ulèe, leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem siteungoh leubeh bék. Bahasa lôn gasa, 10 jaroe tu lôn lakée meuah. Ka na peumeuah, mak? Abu Talabah gurée-gurée lôn 10 jaroe lakée meuah. Kadang na lagu, na lucu, meuhi ulok-ulok bacut, nyan lagée ureuëng pajoh bu teungku meutuwah. Han teuôt bu meunyo hana kuah. Tamita kuah nak teuôt bu, karena masa nyoe masa payah paksa beuteuôt. Tamita cara bu beuteuôt. Meunyo meunan, 10 jaroe tu lôn tuan lakée meuah. Ka na peumeuah? Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah sedekah bak malam nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, 2.663.000 untuk Palestina, 2.663.000. Alhamdulillah, gampông gob le lom. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.